اوكي، اللي ما حلش الامتحان ده صباح الخير يا جماعه. CTTA Pro Mr. O back with another episode. So اللي ما حلش الامتحان ده طبعا هنحل مع بعض دلوقتي. هنريفيو اجابات جنى محمد ومحمد عماد ويوسف رسلان. اوكي، بس it is important at the end of the day نحل، صح؟ It is important at the end of the day نحل. So بنيجي نحل مع بعض، هقرا الجمله، هقول لكم نفكر ازاي، واللي عايز يبعت لي اجابات في الشات يبعت لي الاجابات في الشات as I solve. ما عنديش اي مشكله. Let's begin with question number 1. زي ما احنا قلنا انا هقرا الجمله، لو عايزين تحلوا معايا اهلا وسهلا بيكم. Let's begin. Corruption is a phenomenon involving many different aspects and is therefore hard to give a precise and blank definition. So أول حاجة عايزين نوصف إيه؟ عايزين نوصف كلمة definition. بس إيه الرسالة في الكلمة ديت؟ إيه اللي هو اللي عايز يقولها لي؟ عايز يقول لي a precise and so عايزين كلمة شبه precise. Mrs. جنى محمد، يعني إيه precise؟ يعني إيه precise؟ Microphone please. Oh boy. Let's go to دنيا، يعني إيه precise؟ Okay, جنى وليد، يعني إيه precise؟ حاجة حاجة إيه يا مسز جنى وليد؟ أوكي، جنى محمد. قولي لي تاني، كلموا في الميكروفون يا شباب عشان أسمع صوتكم. أوكي. حاجة دقيقة يعني مميزة أو Something that is مش مميزة، something that is exact. Something that is exact بالدقة. So جنى محمد قالت لي something perfect. So أنا عندي السؤال بقى يا مسز جنى محمد. يعني إيه comprehensible؟ يعني إيه comprehensible؟ These are important نفهم الوردز دولت عشان نقدر نجاوب السؤال. واللي يقول لك نخمن، لا، comprehensible غير comprehensive غير comprehensible. All of these mean different things. So let's go to محمد عماد. مايكروفون شغال؟ اه يعني ايه comprehensible؟ comprehensible. قولها لي direct، يعني ما تعرفش ولا ما تعرفهاش؟ لا ما اعرفش. question mark. unintelligible. مش لا مش زي يعني مش ايه؟ مش مش ذكي يعني مش عارف. مش مفهوم. مش اوكي. مفهوم. comprehensive. comprehensive مش عارف. comprehensible مش عارف، صح؟ اه اوكي، so طبعا situation ده جاي في words in context. عشان كده بقول لكم في vocabulary course بتاعتنا it is important تهتموا بالmeanings بالdefinitions بالexplanations. So comprehensible معناها حاجة مفهومة. حاجة مفهومة. comprehensive يعني حاجة complete, right? comprehensible حاجة نقدر نفهمها. So able to understand. So في فرق بسيط ما بين الثلاث كلمات دولت. فايه افضل اجابه هنا يا استاذ محمد؟ comprehensible. comprehensive, right? وليه احنا بنقول comprehensive؟ ايه اللي خليك تقول comprehensive؟ عندك اي سبب؟ ثانية. لا اوكي. Let's go to Mr. يوسف رسلان. ليه احنا بنقول comprehensive هنا يوسف رسلان؟ ليه كلمة complete ينفع هنا في الجملة؟ عشان هو عاوز definition يكون precise و complete. Yeah, exactly. So عايزين كلمة قريب من كلمة precise عشان precise معناها exact. وبنتكلم عن ايه الكونتكست، بنتكلم عن ايه definition. So عايزين مم. precise definition يعني exact definition، في نفس الوقت عايزين complete definition يعني معنى الكلمة بالكامل. So معنى كلمة corruption بالكامل. عشان كده إجابة C كانت أفضل إجابة. Let's continue to the next question.
question number 2. Again لو عندكم أي أسئلة ابعتوا لي في الشات. So أكمل الآية احنا قرأنا. However, at the core of most definitions, corruption is the idea that a corrupt act implies the abuse of entrusted power for private gain. Classic examples include bribery, clientelism, and the act of embezzlement. Now, again, we go to the question. دلوقتي, which choice is the best revision for the sentence? So أول سؤال يوسف نجار. لما أجي أحل السؤال ده أول خطوة إيه هو اللي أنا باخدها؟ What is the first step I take? أعرف معنى الكلام. No, not at all. أقرأ الحتة اللي قبلها واللي بعدها وبعدين أعرف معنى الكلام. برضه no. أنت شايف أنا بسألك ليه؟ عشان كل السؤال ليه. اصبر بس يا يوسف. اصبر يا يوسف. اصبر. لازم في steps لما أجي أقرأ الجملة لازم آخد الستep الصح على طول عشان أقدر أحل السؤال ده. أوكي. So يوسف قال لي أعرف معنى الكلام. ده مش سؤال معنى كلام. يوسف برضه سألني قال لي أقرأ قبليها وبعديها. ده برضه مش نوع من أنواع الأسئلة دولت إحنا لازم نقرأ قبليها وبعديها. This is an in-sentence question. So أول خطوة أنا باخدها يا إما أنا بلاقي الإيرور يا إما أسأل نفسي إيه التوبيك في السؤال ده. والاثنين دولت قريبين جدا من بعض عشان لو عرفت التوبيك هعرف أطلع الخطأ. So again هسألك يوسف أول خطوة إحنا بناخدها السؤال ده ليه توبيك. إيه التوبيك بتاع السؤال ده؟ تعرف ولا لا؟ أيوه بيتكلموا عن البرايبري والكلاينتيزم. أنا بسألك no يوسف تاني أنت مش فاهم سؤالي. دلوقتي question number 2. يوسف خليني أتكلم عشان أنت جاوبت غلط. خليني أتكلم. دلوقتي السؤال ليه فوكس معين. الفوكس ده يا إما هيجي من ناحية الجرامر يا إما هيجي من ناحية punctuation يا إما هيجي على style يا إما هيجي على sentence relevancy or coherence. طيب thank you Mrs. جنى محمد perfect. So دلوقتي يوسف لو سألتك الجملة ديت بيركز على إيه؟ هيبقى grammar, punctuation, style or relevancy؟ relevancy. ولا مش relevancy للأسف. right? So خليني أسأل جنى محمد عشان هي جاوبت صح. مس جنى محمد إيه الفوكس بتاع الجملة ديت؟ list. It's a list. It's grammar. السؤال ده بيسألني على grammar بيسألني على الليست. So ده أول خطوة لازم أخدها يا جماعة ما أجي أحل أسئلة 80 أو 90% من الأسئلة المفروض أعرف التوبيك من السؤال. لا ما أعرفش التوبيك أحدد المشكلة إزاي؟ لا ما أعرفش التوبيك أجيب الإجابة إزاي؟ عشان التوبيك ده بيقول لك هما بيسألوا في إيه. So it's important نفهم بيسألوا في إيه. It's very important. So جنى محمد أنت قلت لي بيسألونا في الليست. إيش عرفك بيسألنا على الليست؟ عشان هو قال كذا حاجة كان ما بينهم كوما وبعدين قال and. Good. عشان قال كذا حاجة ما بينهم كاما and صح؟ أوكي. برضو يا مسز جنى محمد إيه الشرط في الليست؟ What is the number one rule في الليست؟ إن هما يبقوا parallel. اللي هما يبقى parallel. Very good job. So أنا عرفت التوبيك وعرفت الشرط بتاع الليست لازم يبقى فيه parallelism. شايفين أنا بفكر إزاي دلوقتي بقى هل إجابة A parallel يا جنى؟ no. No, right? عشان هنا بيقول لي classic examples include bribery, the noun, اسم, clientelism, the noun, اسم, and the act of embezzlement. شايفين ازاي عندنا adjective عندنا noun وعندنا preposition. ده مش parallel. مش شبه بعض او مش equal في الستايل. فايه اهني اجابه يا مس جنى محمد بدينا equal style؟ B. إجابة B embezzlement. Embezzlement برضه اسم بدينا noun. Very good job Mrs. Jana Muhammad. I continue reading. Let's go down to question number 3. The unethical and often illegal nature of corruption, question mark, makes measurement particularly complicated. So أنا قرأت الجملة دلوقتي بقى again أنا بسأل نفسي إيه هو أول خطوة أنا لازم أخدها عشان أحل السؤال ده صح. Let's go to Mrs. دنيا. دنيا. Yes, miss. So دلوقتي قرأت الجملة إيه الأول خطوة تاخديها؟ المفروض أشوف السبجكت فين عشان أشوف الفيرب بتاعه. Well, okay, good. So you kind of كان في step number 1 إحنا قلنا عايزين identify the topic صح؟ So إيه التوبيك هنا يا Mrs. جنى؟
مسز دنيا أنا آسف. verb It's a verb question. Very grammar good job. So أول خطوة إحنا بناخدها عشان الverb question بنعمل إيه يا دنيا؟ بدور على subject بدور على subject verb agreement. وبرضه بلاقي tense. يا إما subject verb agreement يا إما tense. أنا عندي سؤال ليك يا دنيا. السؤال ديت ما فرقتش معانا tense. مش لازم نبص على tense. ليه أنا مش لازم نبص على tense؟ ليه ما فرقتش معانا التنس؟ مش عارف اوكي بصي على كل الاجابات، ايه التنس بتاع الاجابات؟ كلها present كلهم في البريزنت رايت. سو ما فرقتش معانا بقى التنس، فرقت معانا ايه؟ subject verb agreement. Very good job Mrs. دنيا. السؤال اللي بعديها بقى ايه السبجكت بتاع الفيرب؟ the ethical and often elegant matter هو المفروض السبجكت answer make بيبقى استني بس، بيبقى كلمه واحده. انت عامله لي 5 كلمات، هي السبجكت كلمه واحده، والكلمه ديت لازم يبقى noun، لازم يبقى اسم. سو كمان اسالك تاني what is the subject of the verb؟ ethical It's not ethical عشان the unethical ده adjective ده بيوصف صح. تعرفي اسمه ولا لا؟ بتستخدمي الفريز his كذا، his كذا، واللي ينفع هنا في البلانك ينفع noun. his car، his life. his unethical لا. his illegal ينفع نقول his illegal؟ لا لا. can you say his nature؟ لا his nature is a noun صح. So here unethical and often illegal. illegal برضو adjective. The subject is nature. The subject is nature. طيب جميل. So طالما احنا عرفنا السبجكت دلوقتي, what's the best answer يا شباب؟ دنيا what's the answer؟ makes ليه makes ولا make؟ makes makes صح. ليه ما قلناش؟ عشان السبجكت singular صح يا دنيا؟ So الverb لازم يبقى singular singular. جميل. ليه ما قلناش إجابة C؟ عشان هو في ال present simple عشان برضو الsimple tense دايما افضل من اي نوع تاني. السمبل تنس دايما بيبقى الكينج صح. سو مش عايزين نبعد عن اللونج فيربس ودايما نقعد السمبل تنس. ثانك يو مسز دنيا. يعني نخش على السؤال اللي بعديها question number 4. هكمل قرايه. السؤال بقى let's go to انا ما اتكلمتش جانا وليد كتير. جانا وليد. Yes. مع question number 4 ابدا من هنا. ماشي يعني. قرايه. لا دايما نبدأ من البداية، بداية الجملة. الجملة بتبدأ منين؟ من هنا. I'll continue reading بعدين هسألك بقى ايه الدنيا الخطوات هناخدها. Although precise corruption measurement is difficult, there's a clear correlation between perception and behavior. So available corruption data does provide valuable information that, when interpreted carefully, can both tell us something important about our world to contribute to the development of effective policies. Okay. السؤال بقى يا مسز جنى، قرأنا الجملة صح؟ أنا دلوقتي أيوة. عايز أسأل نعرف التوبيك إزاي؟ أنت عارفة التوبيك هنا ولا لأ؟ هما بيتكلموا عن السلوك أو اوكي again في الرايتنج اما اسالك يا مسز جنى التوبيك، يعني دلوقتي بنسال هنا على grammar ولا بنسال في punctuation ولا بنسال في style ولا بنسال في أنا بسأل في relevancy؟ ستايل لا ما بنسالش في style. جرامر بنسال في الجرامر. بس ايه الجرامر توبيك بقى هنا في السؤال؟ اديكي هنتيه ولا لا؟ present اديكي هنت ولا لا؟ الدين both يعتمد على الكلمه ديت. So what's the topic هنا بقى؟ past ملهاش علاقة ب past, present, future. أساسا مش verb question. ملهاش أي علاقة ب verbs. كلمة both. كلمة both احفظوها معايا. future بقى. ملهاش علاقة بده يا جنة. both شبه كلمة I either.
لا جنى، لو شفت كلمة either بدور على ايه؟ على okay, so you do not know the point here. Yes, Mrs. Dunya. So في حاجة اسمها يا شباب, let me share my screen, let me share my whiteboard, right? So now we're talking about a word pair. يا Mrs. Dunya عارفة الword pair؟ Mrs. جنة تعرف الword pair ولا لا؟ لا. Okay, so word pair معناها كلمتين لازم يجوا مع بعض. كلمتين لازم يجوا مع بعض. So مثلا لو شفت either, صح؟ لازم يجي معاها ايه؟ حد يعرف؟ or. لو شفت كلمة neither, افتكرتهم. صح؟ neither nor. nor, صح كده؟ so تعرفي ولا لا؟ أنا مش that هفتكرهم. مش هتفتكرهم صح؟ So both. Okay, let's go back to both. عارفة الword pair بتاع both ولا لا؟ هل نعرف الword pair بتاع both؟ Both. What's the word pair? Again, both, and. to, and, in, or and. What's the word pair? and. So نقول إجابة A و C غلط. So دلوقتي الword pair ليهم 2 شرط. Number 1 لازم نظبط البير، لازم نتأكد البير زي بعض. وإيه الشرط التاني بتاع الword pair يا Mrs. جنى؟ يكونوا parallel. جميل قوي. So what's my answer here for question number 4? دي. جميل. ليه إجابة دي يا Mrs. جنى؟ عشان both مع and يبقوا parallel. إيه اللي خليها parallel؟ Thank you, Mrs. Dunya. Both tell, verb, صح? And contribute, verb. verb. Okay? عشان كده بسألكم بختبركم بشوف انتوا فاهمين ولا لا. مش أي إجابة وخلاص ينفع معانا. Let's go to question number 5. Whose turn is it today with me دلوقتي? Let's go to Mr. Yusuf Raslan. For example, the data from perception survey suggests that corruption contrasts with human development. استنى بس أنا بقرا. And a number of studies explaining which data from law enforcement records have shown that education is an important element in explaining this relationship. So دلوقتي يا أستاذ يوسف إيه هو اللي لازم أعمله عشان أحل السؤال ده؟ أشوف معنى الباراجراف هو بيتكلم على أشوف إيه؟ وأفهم الجملة. أفهم إيه الكلمة اللي عايزني أفهم أبدلها. الجملة عايز يقول إيه. جميل. الجملة عايز يقول إيه بقى يا عم يوسف؟ هو عاوز ثانية. لا، عشان أنا فاكر إن خليتها correlates زي contrast. الجملة عايز يقول لي إيه؟ اللي عايز تقول لي إن suggest that الكوربشن تبقى contrast أو شبه الهيومنز. Not really. الجملة لو قرأت الجملة كلها بيقول لي this relationship. ايه هو this relationship؟ اللي هي between corruption والهيومنز. between corruption and human development. يا ريت نقرأ الكلام كله. So بيقول لي في relationship ما بين corruption and human development. شايفين ازاي بيقول لي this relationship؟ طيب سو أنهي كلمة معناها في relationship؟ معناها relationship. Yeah. Correlates. Correlates. هايل. Very good job, sir. See how this works يا شباب؟ بقرا الكلام، بقرا الجملة كلها. أنا بلاقي طلبة كتير بنعمل أخطاء عشان نقراش الجملة. بنقرا الجملة كلها. Okay? Please remember that. So now here we can say correlates. Let's continue question number 6. Whose turn will it be today? I guess it will be next up, Yusuf Nagar. Let's see here. So Yusuf Nagar, أقرا منين؟ أقرا من هنا مثلا؟
ثانية. لا، ابدا اقرا منين؟ من بعد الفول ستوب. ابدا من هنا. دي مش عندك من one Okay. of the most أيوة. On the EST exam. Okay. السؤال ده مش هيعتمد على الباراجراف. However, on the EST exam أسئلة الرelevancy اللي بيسألك ايه هو ينفع في الباراجراف، نقرا الباراجراف كلها. معظم الوقت الإجابة مرتبطة بمعنى الباراجراف أساسا. Okay? Just keep this in mind. So أنا هقرا دلوقتي. Let's continue reading. The Global Corruption Barometer produced by Transparency International asks individuals across countries whether they perceive specific institutions to be corrupt. The chart presents by institution the global aggregate figures. The numbers correspond to the percentage of survey respondents who think that most or all of each institution is corrupt in their home country. Okay, نقرا السؤال بقى يوسف. ايه المطلوب في السؤال؟ Which choice gives عايز the most يشوف the most accurate interpretation that can be عايزين the most accurate أظن كان interpretation most of the graph. Thank you, Mr. يوسف. لما نيجي نشوف الجراف يا يوسف نقراها ازاي؟ يعني نقرا ال percentages اللي هو الأكس أكسس والواي قول لي أكسس يعني. بالترتيب بالظبط نقرا الجراف ازاي؟ قول لي أول حاجة بتقراها ايه في الجراف؟ بقرا التايتل بتاع الجراف عشان أعرف ده من إمتى لإمتى. Good job. نقرا التايتل بيقول لي ايه يا يوسف؟ بيقول لي perception of corruption by Perception of corruption. Good. By Lebanon. institution Lebanon. جميل. 2017. شوف لي الواي اكسس. الواي اكسس بيقول لي ايه؟ ايه هو أقل الواي حاجة اكسس؟ police، على حاجة judges and مش شايف إيه اللي جنب judges. دولة الانستتيوشن صح؟ Judges, legislator. Good. والاكس اكسس بيقول لي ايه؟ percentages. Percentages. فلو سألتك يوسف ايه هو اعلى حاجة في الكوربشن؟ judges عشان هي 69%. Okay, very good job. So بيقول لي the judge is the highest. What's the lowest perception of corruption? police. Police. Okay, very good job. So دلوقتي احنا فهمنا الجراف. يلا نبدأ من إجابة B بعد كده نرجع تاني لإجابة A. So نبدأ بإجابة B. يوسف ايه رأيك في إجابة E؟ B. no. مش عاجبك. ليه مش عاجبك إجابة B؟ بيقول people perceive business executives and legislature by particularly corrupt. وهم أعلى حاجة هم الجudges Very جنب good الجudge. job, Mr. Yusuf. So particularly corrupt معناه the most corrupt. Excellent job there. So مين هو particularly corrupt, Yusuf? the judges. بشوف The بقى judges. Which one is my answer? Say again. D. دي Yeah. Good. It's particularly corrupt معناها the most corrupt. So خدوا بالكم language. Thank you, Mr. Yusuf Nagar. Good job there. Question number 7. Let's continue solving. Let's go to Mrs. Dunya. Continue reading. Yeah, Dunya. Right here, one of the most widely accepted mechanisms of controlling corruption is ensuring that those entrusted with power are held responsible for reporting their activities. Okay, so أول خطوة إيه هو أنا باخدها من يا دنيا هنا في السؤال؟ Again? أنا بقرا اللي قبله يعني عشان أفهم. ليه بنقرا اللي قبله؟ ده in sentence question. في sentences في questions لازم نقراها قبليه وبعديها. ده بس ده مش من نوع. اوكي سؤال. انا عندي سؤال تاني. هل ده سؤال grammar ولا سؤال punctuation ولا سؤال relevancy ولا سؤال style؟ style. No, yes, okay, it is acceptable. It is a style-based question. ايش عرفك ده style question؟ عشان هو كتب في choices 4 و 2 and وكده. Yeah, so it's a prepositional question. بيسأل على preposition. Very good job. So هتحلي السؤال ده ازاي؟ هتعرفي ده 4 ولا 2 ازاي؟ من السنتنس اللي قبلها.
No. يعني No, it's in sentence again. So نيجي نقول in sentence يعني مش لازم اقرا قبلها، انا بركز على اللي فيها. اوكي؟ ايه الفرق في الاجابات؟ preposition. Yeah, for, to, in, to. صح كده؟ مم. فاعرف البريبوزيشن ازاي؟ مش عارف. لازم نلاقي الكلمة هي مرتبطة بيها. مم. البريبوزيشن دايما مرتبطة بالكلمة قبليها. ومش شرط يبقى كلمة قبليها على طول، ممكن يبقى كلمتين قبليها 3 كلمات حسب الجملة. فهنا في الجملة which word is connected to the preposition? power. Power? No. She tell me with power, right? So now it already has its own preposition. Responsible. Responsible. جميل. So دلوقتي أسألك يا دنيا, are we responsible for, responsible to, responsible in, or responsible to? To. You're responsible to something? No. Responsible for something. You're responsible for something. عشان to معني مني ليكي, بس responsible for ده عشان, right? So answer A is the best. في other ways ممكن تحلوا الquestion ده, بس أفضل طريقة تلاقوا الكلمة المرتبطة بالpreposition ده السؤال الوحيد ممكن أقول لكم تحلوا بالsense. أنا ما بحبش أحل بالsense, بس ده النوع الوحيد. أما يجي يديكوا preposition ing ويديكوا infinitive, you go by what sounds the best, بس احنا ما عندناش السنس ده. اوكي؟ ما عندناش السنس ده. جايبها لكم كده دغري. Let's continue to question number 8. Whose turn is it now? Mrs. Jannah Muhammad. In a recent paper, Faraz and Fanan showed that electoral accountability casually affects the corruption practices of incumbent politicians in Brazil. So ده السؤال ايه يا Mrs. Jannah Muhammad? verb. No. اقول لك ليه بتقولي لي verb؟ اول سؤال ليه قلت لي verb؟ ما اعرفش حسيت verb بصراحة. Okay. Is casually a verb? كلمة casually ده is it a verb؟ Yes, Dunya. Is No. casually a verb? No. ly is a adverb اساسا. صح؟ Causality, causally, causing. None of these are verbs. So ده مش سؤال verb. Right? So ممكن نجرب تاني. ده السؤال ايه؟ adverb. No, it's a style question. Okay, what kind of style question is this? Yeah, Mrs. Jannah. It's diction, vocabulary. It's a vocabulary question. عشان كلهم, all right, كلهم بيديني different meanings. في casually, causality, causally, and causing. Okay, so now يا Mrs. Jannah عرفنا كل الكلام ده. ايه الخطوة اللي بعديها؟ ايه اللي المفروض نعملها دلوقتي بقى؟ انا عرفت ده السؤال ديكشن. عرفت ده سؤال ديكشن وبيسألني على أهمية كلمة أفضل. أعرف إزاي؟ نجيب المينينج بتاع كل واحدة. المينينج بتاع الجملة الأول. المينينج بتاع الجملة الأول. أوكي؟ سو الجملة عايز يقول لي إيه؟ لا مش عارفة. أوكي، الجملة معناها إيه؟ لا مش عارفة أقول معناها برضه. اوكي this is important. نقدر نفهم نقول معنى الجملة او نترجم الجملة عشان نجيب الكلمة الصح. الكلمة الصح هيكمل the meaning of the sentence. اوكي الكلمة الصح هيكمل the meaning of the sentence. In recent paper فراز and فنان. فراز وفنان عملوا ايه يا جنة؟ جنة محمد. لما Yeah. show it. They showed. What did they show? electric. Say it again. electric. Electoral. Say it with me. Electoral electoral. accountability.
يعني ايه electoral accountability؟ اوكي، يعني ايه elect؟ اللي هو elect انتخابات، حاجه اللي علاقه بانتخابات or choosing. يعني ايه accountability بقى؟ زي مثلا solution. مسؤوليه، responsibility. Okay, so it tells us electoral accountability يعني مسؤوليه في الانتخابات وكده. Question mark affects corruption practices of incumbent politicians. What does it affect? Corruption practices. يعني ايه corruption practices؟ هما اللي بيفسدوا في الحاجة. Yeah, so المسؤولية ليه effect على فساد، صح؟ بتاع politicians, right? Of incumbent politicians يعني بتاع السياسة وكده. So دلوقتي بقى يا مسز جنة محمد، الجملة بيقول لي ايه؟ في لو واحد مسؤول مش هيبقى مفسد، ولو واحد مش مسؤول هيبقى مفسد. Okay? Keep this in mind. So electoral accountability وفساد ليهم ايه؟ relationship، ليهم علاقة. ليهم علاقة. So دلوقتي بقى عايزين نشوف A B C و D، وعايزين نشوف الإجابة اللي معناها there's a relationship ما بين فساد وما بين الانتخابات. So Mrs. Jannah, which casually معناها ايه؟ إجابة A. formal. No, casually. لا بالعكس, it means relaxed. It means relaxed. What about إجابة B? Can you read إجابة B for me? actuality. Causality. Say it with me. Causality. يعني ايه causality? اللي هو the reason يعني. The reason. Very good job. جاي من كلمة cause, صح؟ جاي من reason, right? Or cause and effect. What about read إجابة C for me? causality. Causally. يعني ايه causally? I don't know. Same thing زي causality. They're the same meaning على فكرة. بس ايه الفرق ما بين B و C؟ واحد بيديني ITY, okay, the noun. واحد بيديني LY, the adverb. Okay. What about causing? يعني ايه causing؟ اللي هو السبب في حاجة. سبب في حاجة زي إجابة B و C، بس الفرق برضو هنا causing is a gerund. Okay. So شايفين زي B, C و D نفس الكلمة بس مختلف في parts of speech. دلوقتي بقى يا مسز جنى محمد، ايه هو أفضل إجابة؟ ايه؟ A, casually. So يعني ايه casual effect؟ يعني ايه casual effect؟ ليها meaning؟ Okay. No. Casual means حاجة هادية، حاجة relaxed كده، حاجة informal. I mean, you don't have a casual effect. هو عايز يقول لي في cause وفي effect، صح؟ So which answer معناها cause or سبب or reason، عشان لازم في reason عشان يبقى في effect. دي. اوكي بس إجابة B صح؟ بس B C و D نفس المينينج. So عرفتي B ازاي؟ اوكي عندي سؤال تاني. كلمة affect، شايفة كلمة affect؟ Yes. What part of speech is this? Is this an adjective, a noun, a verb, an adverb? verb. Verb. Okay. ايه هو من الإجابات بتاعتنا which answer بيوصف الverb؟ دي. إجابة C. الادverb بيوصف الverb مش الnoun. إجابة B is a noun. Okay. إجابة D is a gerund. إجابة C causally ly بيعمل إيه؟
بيوصف verb. وبيقول لي في علاقة give it be causally. So causally معناها في علاقة في relationship ما بين electoral accountability and corruption practices. So answer C is the best answer. محمد عماد. أيوه. Let's go to question number 9. Let's go to question number 9. Here we go. In municipalities where mayors can run for re-election, there is significantly less corruption, and the positive effect of accountability via re-election is more pronounced among municipalities with less access to information and where the likelihood of judicial punishment is lower. So أول خطوة بناخدها يا محمد عماد is إيه؟ إيه هو أول خطوة بناخدها عشان نحل السؤال number 9؟ ثانية واحدة. بشوف هو عاوز إيه بفهم هو عاوز إيه في الأول. بفهم هو عايز إيه. So هو عايز إيه بقى؟ Is this a grammar question? Is this a punctuation question? Is this a style question? Or is this a relevancy question? دول الأربعة options عندنا. أنا بلاقي الأوبشن بعد تحت اتعاملوا معاها زي فيديو جيم. Right? أما عندك Punctuation. فيديو جيم. Yes, a punctuation question. أما تيجي تلعب مثلا Call of Duty, right? وأنت في الليفل معين أنت لازم تغير السلاح عشان مثلا الليفل ده محتاج سلاح معين. So you have to go, you have to make sure بخش المنيو الصح والمنيو الصح ده ينزل لي السلاح الصح وبنلاقي السلاح اللي أنا عايزه. نفس الحاجة هنا. You're in a level معين, you're in a special level ده محتاج سلاح معين. So لازم تنزل المنيو وتفتح المنيو وتشوف إيه هو الأوبشنز في المنيو عشان تجيب السلاح الصح or the correct answer. Question number 9. Unfortunately كان في mistake في الانسر كي. وده ده السؤال الوحيد او في كم سؤال هنا، في 2 أو 3 اسئله في الاي اس تي امتحان ده اختلفت مع الشركه وبعت لهم ومحدش رد عليا، بس ما علينا. ايه المشكله هنا في الجمله؟ انت دلوقتي عرفت punctuation يا محمد صح؟ طيب ايه المشكله من ناحيه البنكشويشن؟ هتعرف المشكله ازاي؟ تعرف المشكله ازاي؟ صح؟ ده الخطوه اللي جايه. عارفها؟ الخطوه اللي جايه نعرف المشكله ازاي. لازم نلاقي فين dependent excuse me فين independent idea. فين ايه؟ independent idea. طيب جميل. فين independent idea هنا في الجمله؟ نيجي نقرا الجمله. فين independent idea؟ take your time. ابعتوا لي في الشات الشباب فين independent idea في الجمله. No يا دنيا that's dependent. طيب يا محمد ما قلتليش. مش عارف. اقرا الجمله معايا. in municipalities where mayors can run for re-election, there is significantly less corruption and stop here. this stop here عشان بعد الكوما and شايف في كوما and يجي ماشي. independent idea عادي فعايزين قبليها بقى. فين independent idea؟ there is significantly less corruption. اوكي ماشي. dependent idea in right. the dependent in بيبدأ بالprepositional phrase where ده برضو dependent حتى فيها subject verb but still dependent. okay still dependent. فدلوقتي يا أستاذ محمد هل في مشكلة هنا في الجملة؟
هي هل في مشكلة هنا في الجملة؟ لا ثانية. هي dependent وبعدين independent. اه ثانية واحدة. مش عارف، لا. ايوه في مشكلة. عايزين نفصل ما بين ال dependent idea وال independent idea. لازم نفصل ما بين ال dependent idea وال independent idea. بفصل بيهم ازاي؟ بحط كوما. بحط كاما ما بينهم. جميل. which answer does that for me؟ بي. جابت بي. خدوا بالكم الانتر كي ما بيقوليش بي، انا هغير الانتر كي، واساسا برضو جابت بي مش عاجبني، بس ما علينا مش هتكلم كتير. المفروض يبقى سي ليها كاما في الاخر هنا، بس انا مديكم الامتحان زي ما هو من غير اعمل تشينجز عشان اي اس تي بيبقى كان في ده، كان لسه في البدايه خالص في الاي اس تي من بتاع 3 سنين. تمام. كان في بعض اخطاء كده. حصل خير. اجابه بي. very good job. let's go to يوسف. جانا وليد. انا اسف، انا جانا وليد لسه ما كلمتكش. let's continue reading جانا وليد. هقرا تاني. there is significantly less corruption, comma, and the positive effect of accountability via re-election is more pronounced. طيب جانا وليد، ده السؤال ايه؟ grammar. Look at the words. It's actually a style question. Okay. صح، عشان عايزين نشوف أفضل كلمة. This is called confused words. This is called confused words. يعني بلخبطك. إيه الفرق يا جانا وليد ما بين affect and effect؟ تعرفي الفرق ما بينهم ولا لا؟ um, effect يعني تأثير. الاثنين معناهم تأثير. الفرق ما بينهم parts of speech. affect A for action يعني verb. affect A for action يعني verb. effect E for noun. Okay? So هنا في الجملة and the positive effect of accountability. هل محتاجين noun ولا verb هنا في الجملة؟ verb. Verb. What's my answer? A. A. Done. Effective is an adjective. Affection is a noun. Affection means love. Okay? And then final question here, question number 11, which gives an accurate interpretation of the data in the graph. Here is the graph. Let's go finally to Yusuf Raslan. الجراف ده أراها إزاي؟ قولي الخطوات اللي المفروض أخدها عشان أقرأ الجراف ده. الو. ألو. يس. أيوة مين؟ يوسف. أقرأ الجراف ده إزاي يوسف؟ شوف الانفورميشن اللي عليه. أبدأ إزاي؟ أبدأ بإيه؟ ابدا بالاول. مش عارف. Okay. Transparency Accountability Index versus share of people paying bribes 2010. The vertical axis. So هنا بيشرح لي بقى صح؟ هنا بيشرح لي graph. The vertical axis يعني vertical. vertical يعني عمود عن وقت. Yeah, good. The vertical axis shows scores in Transparency Accountability Index. Lower values reflect less accountability, weaker fiscal transparency, and political constraints. The horizontal axis shows the percentage of people who rep having paid a bribe to access public services. So let's see الجراف هنا. لو سألتك يا يوسف إيه هو أكتر دولة فيها فساد according to public perception، هتقول لي إيه؟ كندا. إيه؟ كندا. لا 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 أنت فهمتها غلط بقى. Accountability transparency. The higher the accountability ده كده معناها less corruption. ده كده معناها stronger government, stronger economy. يبقى اوكي؟ أيوة. احنا ممكن نقول الدنمارك وكندا عندهم ايه؟ the least corruption. لست. اقوى حكومة، اقوى اقتصاد. طيب بقى ايه هو بلد اللي فيها اكتر فساد؟ عراق. العراق. اه.
Yeah, it's pretty low up there actually, you know. But only less people بيقولوا في فساد. Share of people who have bribed. مم. How many people bribed in Iraq? Like 27%. 20%. Sierra Leone, I think, right? 80% مم. بيقولوا بيدفعوا في ايه البرايبس. طيب تمام. Bribes. Let's continue. نقرا بقى. So number 10. Oh, there's number 11 here in the end. هنا. So there is significantly less corruption, and the positive effect of accountability via re-election is more pronounced among municipalities with less access to information, where the likelihood of judicial punishment is over. Okay, so there's not too much here. So دلوقتي, which statement is true في الجراف Yusuf? As the accountability measures increase, the rate of bribery increases. Is this true? لا. لا, right? عشان if it increases, الbribe بيقل, صح? Okay. No. A ما ينفعش. What about B? People are less likely to pay bribes in countries where there's stronger institutions to support accountability. يعني صح. ايه؟ صح. صح. ليه؟ عشان هو هنا في الجراف مورين الناس اللي أكتر البلاد اللي ما عندهاش bribery عندها government أعلى Again, عرفنا ازاي الدول دولت ليهم government اقوى او ما فيش bribery. لا مش عشان كده بس البلور بتاع الجراف بيقول لي كده. مم. Lower values reflect less accountability, weaker fiscal transparency, and political constraints. Meaning weaker fiscal transparency يعني الاقتصاد مش واضحة أو الحسابات بتاع الناس مش واضحة, and political constraints يعني فيها ظلم كتير. Right? So that means you have a weaker government or weaker freedoms. إجابة B أفضل إجابة. Alright, beautiful people. Homework هينزل كمان شوية. خلصوا الهومورك عليكم, خلصوا الموك تيست. وخلصوا الريدنج assignments. اوكي. هشوف كمان شويه اذا كان خلصتوه ولا لا عشان ننزل هوم جديد. Do you guys have any questions? Okay. You can learn anything. Mr. Sama. Bye.